kwasya ivandĩ na kũkosa mavalũa ma mĩtwaano nĩ katĩ wa maũndũ ala manene ala meũnyamaasya ene nthĩ ma wodi ya Makĩndũ kũya kaũntĩnĩ ya Makueni. Ũu wĩyumĩlya kavindanĩ ka ĩseso ya kũnengane mavalũa ma vata ya Huduma Mashinani, ĩla yaendeea wodinĩ ĩsu ungu wa mũvĩa wa mathaũ na mũika kaũntĩnĩ ya Makueni, vala minista wa mũvĩa ũsu, Engineer Sebastian Choni, waĩkĩĩthisye ene nthĩ kana nĩmekwĩthĩwa mayusũĩw'a na kũkwata mavalũa asu ma vata wodinĩ ĩsu na nthĩnĩ wa wodi 24 sya kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni ila itanamba kũvikĩwa nĩ ĩseso yĩu. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nĩnete na kũtongoesya ĩseso yĩĩ maovisinĩ ma chifu wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa maseso ala ma vau mbeenĩ nĩmeethĩwa maisũsya na kũnengana mavalũa ma mĩtwaano ala ene nthĩ methĩĩtwe mainyamaa kũmakwata. Wengi wao wamesaidika na vitambulisho, vyeti vya vikundi, wamesaidika na vitambulisho vya kifo, na tunaendelea kuwahudumia, na tumeongeza huduma nyingine pia ambayo ni ya civil marriage registration, ambapo sasa watu ambao wameoana hawajaweza kuandikisha ndoa zao, tumewapa nafasi wajiandikishe hapa ndoa zao ndio ziweze kuwa registered na serikali. Na hiyo ni huduma ambayo imekuwa, leo ndio hapa tumeanza mara ya kwanza, na tutaifanya katika ward zinazobaki, na tutaendelea kuifanya, maana huduma mashinani itabidi tuifanye tena na tena. Hata ward ambazo tumeshatembea tayari, tutarudi tena. Bernard Nicholas, ũla nĩwe mũtongoesya wa maseso aa, vamwe na Deputy County Commissioner wa Makĩndũ, Ellen Chege, maikwata mbau maseso aa. Tunashukuru, manake huduma ambazo pia kidogo ingepatikana kwa bei ingebidi walipe, kama vile kupata affidavit, hapa siku ya leo wanapata hiyo huduma kwa bure. Pia kuna wale ambao wameweza kujitokeza wakati walitangaziwa waweze kuja siku ya leo, wamejitokeza kwa wingi. Wale ambao huwa wanaona kuwa labda ni gharama mtu kuja kwa ofisi kupata huduma fulani, leo ameona ni rahisi akishikanisha pamoja na shughuli ya soko. Distance kutoka hapa mpaka Wote ni mbali, na mwananchi anaweza tumia 1000 ya kuja na kurudi. So unaona leo ukipiga hesabu kama watu kama tumeregister watu 2500, mwananchi atakuwa amesave pesa ngapi? Karibu milioni 2.5. Hiyo ni kitu ya maana, na ningeshukuru county government kwa kuweza kusupport this initiative, na sisi kama huduma tutazidi kuhudumia wananchi kuhakikisha kwamba wamesaidika. Amwe ma ene nthĩ ala matethekie ĩsesonĩ yĩĩ maelesya ũndũ yamaolela ngalama sya mbesa na masaa ma kũthi kũmantha mavalũa asu kũasa. Nĩnooka ngyenda birth certificate ya mwana, na nĩnashughulikiwa nesa nakwata. Challenge kĩla kĩnaĩ vo kũkwata ta sya ID nĩ transport, alafu ĩbidi ũthi vaasa, alafu wathi kũthi kũĩvĩa, lakini vaa wĩnĩkwata ngusu sya ũnenge notification weteele. Na ĩkĩwa good service. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.